Pamiarsa, budaya antuk ngamargiang protokol kesehatan puniki sida katulat saking para tokoh krama, mangda samian krama nglaksanayang budaya protokol kesehatan antuk nganggen masker, rajeg ngwajikin tangan nganggen sabun ring toya membah tur nyaga jarak. Dokter spesialis kesehatan jiwa AA Sri Wahyuni maosang, sajeroning utsaha ngelingang krama antuk ngamargiang protokol kesehatan, Satgas COVID-19 mangda ngicenin urati majeng krama sane kantun maboya miwah tan nganutin kawijakan sane janten sida nglalain COVID-19 majeng kulawarga miwah krama tiosan. Manut Sri Wahyuni, pemerintah pinaka pamucuk kawijakan Satgas patut dados wimba sajeroning ngamargiang protokol kesehatan. Samian angga sida keni panglalah COVID-19 yening wenten kontak langsung tan wenten jarak, napi malih nenten nganggen masker. Sri Wahyuni ngwewehin kaptiang ring genah acara ruangan tetep terbuka, yadiastun akeh pamilet kirangan selai diri. Tatkala mararaosan patut nganggen masker sane becik. Samian angga luire para pejabat, angga media miwah sane tiosan mangda sinarengan ngamargiang prokes puniki. Napi malih rauh mangkin klaster kulawarga sayan nincap, akeh taler sane kaisolasi nenten kayun ngamargiang isolasi terpusat miwah mandiri. Napi malih tatkala nyanggra pamargin pilkada galah punika sida kaanggen antuk ngicenin pangaweruhan indik protokol kesehatan. Ngwedarang indik terinfeksi tanpa gejala miwah terinfeksi tanpa utawi dengan penyakit penyerta. Sri Wahyuni nugesang krama mangda uning yening virus puniki sida ngeniang samian angga. Patut nganggen masker, nyaga jarak tatkala mararaosan, ngwajikin tangan nganggen sabun ring toya sane membah, ngolahraga, ngajeng ajengan sane sehat, tur samputang lali ring pakubon, kantor wiadin genah utsaha antuk nagingin sirkulasi udara terbuka tur ai ngeraina. Bali Post nguningayang.